Laso katalon pon along kaprek kaprek alanglitum chepate ajut pen vangbomlo. Non ilitum thekponlonglo, lak sitame alangtum chong kedam. Laso chong kedam kopi aputhak lo, laso aputhak penang an riso ejang atum chinine, laso aputhak si non alangliphan le arjunang, chong kedam kopilo lapen kopusi chongdam nangkoklo. Kardom, Karbi Longri Abirta atum aphan atheke kurvangthu pajirlo. La ilitum mena khei arong aje katalon karcho along laso coverage dun, Sumindar adang ta pachethangji aphan kevang ke ning arong par alamlo. Lasi ilitum Karbi jutang along kethenei ajutang kachingrum. Labang ke Chomangkan ajutang helo. Chomangkan ajutang along ke nimso kerung doji, chongdam doji, dak lun doji, kacharhe alun pen cheklok, banjar kekan doji. Ason ason muthot do-an ave-an itum laso akelun pen, akekan pen la Chomangkan ajutang ahutsi ilitum theklong. Lasi la chong kedam abang ke halak Chomangkan ajutang jitu kethitang atum aphan, karlitang atum aphan karhi. Atum akarjong ha sining arnam akengri padodun pathak paminlo nangpo laso aisap abisar pensi kangthum damsi laso karjong, karlitang atum karjong atum aphansi laso karhi ajutanglo. Lasi haladak la chong kedam sitame nangtum chomphang do to-an ta nangchetongdunpet noi. Nangtum phere angnit jat nangne. Wai isapsi la chong kedam ajutang abang sita nangkeplanglo pusi sar atum nangkethan neliphan lapu-an avelo, kardom. Isi la besla, la koso ahutsi chong kedam kekankan lo abang ke? Lake kanpi adap lo. Kanpi adap, nimso rung ahut. Apaphi paprang laso si kedolo labang ke. La non Karbi Riso Nimso Rong Aje talon ponbomlo, laso talon ponbom along kaprek kaprek nangchetongdun havar atum, mane jun atum alanglitum kura lengpum sokchong kekan chepate ponbomlo. Laso lengpum sokchong kekan kopi pusi kan pon nangkoklo, lapen kosusi kekan ponlo koklo. Laso aputhak alangli abai phu aphan la arjupon sinang, laso aputhak la klardak alam chini aphan. Puthot kardom, Karbi Longri Abirta aphan. Neli men Joysing Tokbi chini hurlo. Lasi la lengpum sokchon ke ilitum sok rot rimdet aphi, jitu halaso ning kacheparong pen akekan. Hadak ahokpet sok kerot ahut, kirim ahut, ba ladak pen la sok ketok keset koson son ma, hala akampi keklemvek akekan si ako ladak kekan along ta laso aharchi akereng ladak papaklang pon do. Lasi isi ning arong meme abir alam ke lahelo. Itum Karbi laso Lengpum Sokchon along helo kadokave lun pen lam pen lapen ladak angdi angdi do. Isi non ke kechengsi ke kopine hala long along sok kethai. Ladak pen hala ketok, ladak pen keset. So angdeng angdeng laso kapaklang kadokave aharchi dak, aharchi kereng masi dak klang-et. Ta kaprek kaprek akhei atum along pini anong chethangpiklo. Ekdom bamboo dance pu. Seta halatum abangke kopine alangtum pindeng sumpot, akhei pindeng sumpot dopo. Pini non modern, mane o, kai kimi ahut keklang, arumal pini ne pensi lapu pu ekdom ason son angdi pipon tap pipon pru la anchot. Seta alangtum along lun ave, lam ave. Itum along abangke laso kadokave aharchi klang-etji. Keklem kedam aharchi koson ma. Sok tokvek ahut koson ma. Keset ahut koson ma. Kangrap ahut koson ma. Kadokave laso aharchi kereng masi theklonglo. O Karbi atum choklem chodamlo de pu helo pu lahelo. Jutang ke khei aharchi pu lahelo. Kipu dam atheke kardom. Thangthang niphai 15 pen Diphu Taralangso along kaprek kaprek ajun atum nangchetongdun pen bomlo seta hambi ke kepathu kopi pensi keplanglo lapen ili Karbi akhei pen kopisi kecherap dolo laso aputhak le alangliphan klardak alam chini tangte hambi pathu aputhak nani do nangthan thate. Hambi pathu ke la hako pen la hala Sarlong adin pensi hambi pathu pangchenglo. Lasi la pathu bom vang bom la hambi ke asol te hambi pu ahormu ke hambi ke simrit ari kang athe. Sa ham pen bi jirek lisi rong bong pathu cheng. Lasi laso pensi la rong asor osomar ta charlidun bom masi hambi pathu kok. Asol te hambi ahormu ke simrit athe, simrit ari kang athe. Lasi hambi pu aphisi irkok. Lasi so hambi pathu ke, laso hambi pathu ke Sarlong adin pensi hambi pathu pangchenglo. Pen laso hambi pathu nangkok abangke lake isi keparong ro kijui. Oso ela sports pulote e-ok apran kepamesenji aphan, a-ok apran kepaphirvutji aphansi sports hambi kepathu Karbi ajati atum akhei ke hambi pathu ke laso aphan. La a-ok apran chepamesenji aphan, kijui, a-ok apran chepaphirvutji aphansi hambi pathu sports pu ahormu ke. Lasi hambi ke la non pathu bom vang bomlo dan Youth Festival along non nangpathu ke ini team kechetong ke team ingkoi chetong. Si la non pini first day lo la first round pathu bomlo, second round pen ke penap pen pangcheng thupo. Lalo hambi ke kepathu ke lason ik henlo. Isi lam chula, hambi kepathu ke son ko-an dolo lake? Hambi pathu ke la ason isi hambi pathu dolo seta amen abang do. Amen abang hambi pathu pute amen 22 do. 22 do lasi son ingkoi seta a-step pu abangke 25 do. Si la kepajutsi su-e along A B C dokok. Ne, lasi rabat, bahep, batur. Laso abang la su-e along ke A B C laso asap dokok. Seta amen binong ke 22 vet. Lasi amen ke puphlir nangji pute dingle nangji, seta neli amen nangli pu-ikpo. Kepangchengsi ke jir henlo, rong ap lo, rong ap lo pangchengsi ke, rong ap jutdet te jir, jir chalobat, harchon, hanthu, har-o, bongjoi, phekpi, hapa, churi, langhalot, karchak, karhe, kanchong, chingso, mekdang, hangklir, pherkrum, vo-um, vohi, nung, su-e, su-e angte 22 lo, 22 lo. Seta anke hala rabat, bahep, batur, la abangke la 22 asap A B C. Lasi a-step abangke 25 do, seta amen binong ke 22. Hambi pathu amen iklo lake. La laso ateng pensi la pathu bomlo lake non Karbi Anglong hambi a-tournament ta batai throksi an pathu tanglo, lasi la La ko-ansi angsong angtui kedeng kepon pusi nanglitum matha lom te? Laso akangtui keponji aphan ke kadokave la ilitum council ahin pen ta non matha bomlo, lasi dak council district, dak itum Karbi Anglong mate la national level an ta ponlo. Lasi hala aningkan si nelitum hala Jharkhand along, Jamshedpur along anta la national level along pathudunlo, lapen la national level along anta paklangdun longlo. Lasi la hambi pathu aphuthak lake kechini atum si ke-onglo. Pen laso hambi pathu ke tribal ajati angbong ke ilitum Karbi ajati pen bahire majok ta pathu abang ave. Anpen Sadiya pen la indigenous game Guwahati nelitum pathu dam ahut ke indigenous game kepathu aputhak Sadiya pen ta isi do a-team seta ilitum kepathu ason la scientifically halatum la-an ave. Seta ladak ilitum kepathu ke kadokave atum ta la scientifically do. Lasi mo non aphi laso national level an keponji aphan ta avarsai dopo, ajat titin ta ilitum aphan ekiche ekero dun do. Lasi non itum council ahin pen dak art and culture ahin pen ta laso step by step dengbomlo. Lasi special bhabe la youth festival along non kepathu bom Hambi ke isi hala art and culture abibhag pensi dak specially nangpatidun. Lasi non la a-team ta chetong ong muchotlo, anpen ladak pen jitu anong-e kepi ta pamesenlo. Lasi akha dolo, laso akhela non ilitum Karbi Anglong along cherung ponbomlo, athe Hambi tournament nelitum pathucheng team pun team forward. Team forward si nelitum tournament pathu pangcheng Hambi tournament Karbi Anglong. Non ke ilitum Karbi Anglong along team throksi nerkep ke je ining chetheklong chetheklong a-team dolo. A-team sa ba dolo seta thekserlo, laso a-team kepu team nerkep sirkep dolo. Lasi itum che-akha unlo, laso Hambi kepathu laso tournament ilitum angsong pon-ikbom thekji pu abang ining ke-akha do.